Hola chicos, no me olvidé de ustedes. Hoy les voy a traer algunos ejercicios de articulaciones, pero vamos a usar las vocales. Entonces en cada movimiento vamos a usar las vocales. Vamos a pararnos y vamos a sentir el apoyo de los pies en la tierra. Vamos a hacer círculos con nuestro cuello. Y mientras hacemos círculos con nuestro cuello, vamos a decir O. La letra O. Tomo aire. O. Me detengo, inhalo. O. Y ahí está. Ahora vamos a hacer giro de hombros. Y mientras hago giro de hombros, hago Me detengo y hago para el otro lado. Me detengo. Voy a hacer así con mis brazos, círculos. Y hago Hago con las muñecas. Suelto mis brazos. Pongo mis manos en la cintura, abro un poquito mis pies y voy a trabajar en círculo mi cadera. Y mientras hago esto, hago y hago Ahí me detengo. Y me faltan mis rodillas. Y voy a flexionarlas. Y voy a hacer circulitos mis rodillas haciéndola ahí. Detengo. Muy bien. Y ahora vuelvo a abrir y trabajo mis tobillos. El otro. Muy bien, ahí hicimos todas nuestras vocales y la vibración de cada vocal influye sobre nuestros órganos. Esa vibración, mientras jugamos con nuestro cuerpo, nos va abriendo, va trabajando dentro nuestro.